Bahai dato kirai kaham kereng deh. Kaham kereng tabung zora to kai to ne hamari bai. Nung khai bahai sa khamasing. Angbo kaham kereng no kai to ne hamari bai no. Akon dato kirai tini sini tiprasa bukung bararokni bung ne kok na tui kisa kok lam salayana. Hinmale sini tiprasa bukung bararok tamni asuk chalia chukliya bekra khangra khabaikha kok na tui kok laina tui kisa misa kok salayana tana. tamo kok bung ni abo kok bung mane abo tam huma klai ko tamo abo kok bung abo tam huma klai ko abo ko dato kirai nangabo bujiliya tana. Acha angnano tabuk saikna rokna di kok bung kha abo English kok bai je condition hne himani abuna se ang sini kok borok bai pharna nai kok bung hnai nadi dato kirai condition hmani ingkha bangla kok bai tam hinbono obostha hindi kok bai bono no sthiti obostha condition means obostha mane bahai tong bobo hai tong abono no obostha himla na eba condition himla na obostha bahai tong bobo hai tong kachini kogor bai sida khlai abono bung ni mane diba sin kogor bai je rokom wansa kok bai kalai khe hima hai obostha hiawai chengai bung bobo hai tong bung bahai saya diba hakon chawano chaw nina ba chawano jeng amtena loi ma lai nai ta loi engte jeng loi ngai ta jeng condition eba kok bangla bai obostha sini tripura hani obostha hiawai sini tripura sani bung mani ma hansarita eba condition hiawai loi ma khlai nai ta chaw akon engkai khamasing nung thajinggo je samani sini tripura hastini sini tripura sarok tamne asuk chalia chukliya bikra khangra khabaikha abo kok na akok rokno akok blai rokno tui je kok salaina hnai nang thajinggo je samani engka faidi abno salaina yanta bahai ke hamno abo tamni bagi salaina yana akon nongno sukang sengdita khamasing dato kirai jeng abono kisa salaina yana tai bujilaina yana faidi hingke jeng salai bujilaina yana naidi dato kirai jeng ungkha chini tripura sarok ungkha baniya thunglai bo jeng kisa misa chikon mikon baniya thunglayo baniya thungmani ungkha busukni rang saichi rokni rang saichi barokni te rang sai naichi rokni hmale 10,000 rokni 15,000 rokni tai 20,000 rokni jeng abo nahari chini tiprasa bazaro phalpalayo sabni thani ha buni do fani thani haro ingka jeng tiprasa bazaro phalpayo ingka chini tiprasa bazar sabo pai chini tiprasa kari rokno pai ingka arangno jeng haino hai wansaroni thani to thangtunu ingkai naidi dato kirai jeng rang saichi rokni rang saichi barokni rang sai nichi rokni buni do farokni pai to bui chini tiprasa rokno phalpayo ingkai chini tiprasa asuk kari bikra rok bol phaloi wa phaloi kisa misa chini thani pailayo kisa misa mano lap ingka lap mani jeng taisa haino hai wansarokno tuni marayo ingkai jeng tam lap mani klai khaba ang jeman mani ang phan tabuk baniya thangka kisa misa ni haino hai borni thani paina bagi jeng ma thango ingkai jeng bai khe abo chaiman senai ba
Phiaba amoni bisingo bottebo kok sajanai tongo chini tipra sarok wngkha sung kising sung pailaya sung hingkai buini dofani paichanani belai no srango buini dofani yakni no paicha hingkai sung thok tok ma tongjago hamthok ma tongjago hingkai sung kising sung pailai chalaya chini asuk kolom tikhi khlaiui tuku kosto khlaiui je ajimani wa phalai hasukni wa phalai bolongni bufang philui je rangmanmani जों abono chini borokni thani no जों paiyawi buini dofani thani जों paichanani belai no srango aboni bagino chini borokni bisingo no o rang kwchai tongya jotono wamsarokni aro thangui tunui rilayo ramdi tabuk chini tipra sa bulungni hatuo ramdi ri dukan khungnoi tongo gana kaisa wansani tei kaisa chini tipra sani phiaba a kurisa bo bufang phalui phano pun masa phalui phano rang kisa misa manmani hasukni wa balai phalui phano je rang kisa manmani a rang bai busajakni panta kamchului frok boro painai a wansani phalnogo thangui painai o ganani tipra sani phalnogo khai paigla hingke bobo haikele chini rang chini thani na tongsanai ba an bagino chin sungkai bikra kharak chini rang ka bunia pha thangruk sungkai bikra kharak borokai ganang kharak ngo amti adiba abo haikhaino naidi borokni dofani phalnok hingkai busuk kotor busuk si manai kwbang paijak paiui dai tonijak जों nugo aro kisai hinmani no rang saisini rok ningnai rang lakchi rok ningnai rang lakchi ba rok ningnai eba rang lak noichi rokni borok phalnogo burung khai dai tonebo sabuni banta abo chini banta abo जों abo sia hingke a phalnok rogo samung khlaini busuk bangnai di a phalnok roko chini borok rok samung khainai to tong जों hingke paina simi mano phiaba जों aro samung rijagya hingke जोंke rang tunuyo hingke borok kising borok hingke a rang no baglai nalayo abono जों wansuk thai जों hingke je kisa misa manmani wa rwui pun rwui tok rwui abono phalui bolongni wa tanai tubui phalui borongni bol philui duk kosto khlai phalui je rangmanmani jotono borokni thani जों tunuri paiui phiaba जोंनो borokni aro samung khaina riri borokni aro je samung khaina rasuk phalnok kotoro kaisa phalnogo khorok dok khorok sini khorok char amti rok khai borok seleng najak tong chini borok aro seleng na narakjak ya hingke जों khai borno rang tunuriyo paiui hingke borok जोंनो samung khai riya hayadiba amoni bagino जों chini tipra sarok जों kising sung pailai phalai khlai chalai khangkai जों kising sung no chini bobo hai phalnok kotor tongkha hingkai chini borok rokno omo hai seleng khorok dok khorok sini khorok char khorok suku khorok si amti rok tomu borok na khangkai u je wa phalui chanai bolongo bufang philui phalui chanai bonono o chini tipra sani dukano bo samung manglak diba chini tipra sarok abo haikei phalnok kotor khai chai thangka hingkai जों kising sung tumung pai chalaikha hingkai जों abono tamo sia a dukan bini bo chini tipra sarokni bo dukan abo hai kotor chai thang जों kising sung palai chalai thangka hingkai chini kuri rok aro na samung khai chai mano aboni bagino ang chini tipra sa kuri rokno eba ganang rokno ang koinani muchung jao please जों kising sung pai chalai di
जोंखिसिं जोंनो पाइलायदि फाललायदि ओंखाय चिनि रां चिनि थानिनो सार्कुलेटिं गै तंनाय ओंखाय जोंखिसिं जोंनो सेलेंना रगलायै जोंखिसिं जों पाइलायो फाललायो खलाय जों तंलाय मैया दिबा ओ बुनि दफा ओंखाय जोंखाय रां तनरियो ओंखाय बरखाय बरनि दफानो न सेलेंना रगौ गोरै रखनो ओंखाय जोंबो चिनि हाय अब हाय फालनो कटर कटर तंखांखाय सेलेंना रगै तंमाय दिबा आ हासगनि वातान नाय रखनो आ हासगनि बुफां फिलै जानाय फालै जानाय रखनो न जों सेलेंना रगै अब हायके जोंखिसिं जोंनो रां सार्कुलेट खालाय जों चलाय तंमाया दिबा हाव खामसं नैने ककले बेलाय सामने ककनो जों अमरक सिसि सेलाया चिनि बरक रक हाव आंतेबो सानानै मुसुङो दातो खिराय नायदि बिजनेस बो दालनै दङ तमाके एक्सपोर्ट बिजनेस माले एक्सपोर्ट बानिया ताई इम्पोर्ट बानिया एक्सपोर्ट हेमाने गांकाय बाय थांनि हास्तेनि मानायनो थुमसा खाय पाई नारगै ताई कैसा हास्तेव थांगै फालेरि मानि आबनो गाय एक्सपोर्ट बिजनेस नो इम्पोर्ट बिजनेस गाय फाटार हास्तेनि एबा फाटार हाक्टरनि मानायनो पाई तुबुई बाय थांनि हाक्टर एबा बाय थांनि हास्तेव तुबुई फालफाय माने आबनो गाय हेनो इम्पोर्ट बिजनेस जों इम्पोर्टेड मानै हिनलाया दिबा माने फाटारनि मानै ओंखाय दाबुक नायसिदि एक्सपोर्ट इम्पोर्ट बिजनेस जों सिखा ओंखाय एक्सपोर्ट ओंखाय नायदि बाय थांनि हास्तेनि मानायनो बाय थांनो चिनि तिप्रासारनि जे माने मानथक माने चिनि तिप्रासा खरै बिखरा रक जे फाल माने मुया थाइफुं थाइजौ आनारस चिनि तिप्रासा रक जे फाल माने आबनो जोंनो थुमसा खाय पायै जोंनो फाटार हास्तेवा आबनो एक्सपोर्ट खालायमेया दिबा हायदिबा ना एक्सपोर्ट खालायदि ओंखाय जों कम से कम लाख कायसा रकनि लाख कायनि रकनि आतखि थुमसा खालाय पायै जोंनो फाटार हास्तेवा जों लांगि फालेरि मानिया दिबा आबनो न एक्सपोर्ट बिजनेस इंता एक्सपोर्ट बानिया अब हायनो रमदि इम्पोर्ट बिजनेस इम्पोर्ट कहके आरो किसा रां गोबां नांनाय ओंखाय चिनि तिप्रासार बो रां नांरक तो गोबां मातो दंगो ताबो रमदि एक्सपोर्ट बिजनेस सॉरी इम्पोर्टेड बिजनेस ताई किसा फाटार हास्तेनि मानैनो पाइजनाय जे हाय रमदि चिनि त्रिपुराव मानथगे माने तामो थक मानथगया हा सम हायदिबा रि चिनि त्रिपुराव मास्तगया ओंखाय जों फाटार हास्तेनि मातो बनाय गुजरात रको गोबां मानो रि आमते फैक्ट्री दङ रि गारमेन्ट फैक्ट्री दङ महाराष्ट्र मुम्बाइ रक ओंखाय सम फैक्ट्री गोबां मानो दङ आरो रंनि जों बाय थांनो चिनि तिप्रासारक एक्सपोर्ट खालाय तुबुई इम्पोर्ट खालाय तुबुई चिनि त्रिपुरा हास्तेव जोंनो फालफाय मानिया दिबा ओंखाय आबो हाय इम्पोर्ट बिजनेस रकबो जों खालायखा ओंखाय जों ताहनि ओ किसा मिसा बानिया खालायनाय रक रमदि रां साइची रकनि रां साइची बारकनि जे किसा मिसा पाई खालायनाय रक आबोबो चिनि ओ इम्पोर्ट बिजनेस खालायनाय चिनि बरकनि थानि तो थाङि पाइनायता जों अब हायके रुंबुइ तनिखा ओंखाय जों ओ बुइनि दफानि थानि थाङि पाइना नांगि आबोनबो जों अमतेरक खालायमिया दिबा ओंखाय ओ चिनि रां चिनि थानि न गुरि तंनाय ओ जे इम्पोर्ट बिजनेस खालायनाय एक्सपोर्ट बिजनेस खालायनाय बेनि थानिबो बुसुकसे सेलेंनांनो ओंखाय आ हासगनि वातानि जानाय बल फालै जानाय बल फिलि जानाय बिनि आरो न सांमांग लागदिबा बो आसे बल फिलि जाना दांनोबा खस्थ खालायै ओंखाय नायदि दातो खिराय ननबा आं खोनादो हिनजाकते इंगो ताई साजाकते इंगो ता चलिदि नायदि दातो खिराय नंबो बुसुकसे गोनां
nini jaga se dorum kaisa tongo nini besabutui bo tongo cholarok bo tongo buri bo tongo hai chakri khainai bo tongo tak leka para khlai chakri maya bo tongo samangnai nung borok no obo hai business o thepei riman yadi ba hai export import business nini to rang kabangma se tongo amtei rang kisani no ramdei lak kaibarok ni no nang import khlaina ba ari chini ti prasarok jese kapan se painai chini borok ke tamo loss thangna kirjago ari do fani bagai usubuda khlaimainya bani rok lak kaiba loss thangkai nang do fani bagai to khlai phunu kata soi omohaino dato khire nai de nang obo hai khlai ka hangkai ha lak kaibani export import business ni besar no nang chengri rila hangkai china kri saro boni nar kisale kam manana samung manana kisale tuku kosto komik lagdi ba hatchek ni wa phali to chala nanglak chini bororok hangkai tumung chai thangka ba nangbo nini a lakpoti ni crorepoti khaithanga kai crorepoti business no senung jai khaisina hangkai afurte bani nar borok nangana chini asik bekar khlai tongnai chini cherai rok tabung ni cherai rok ni naro samungman thangana tai kisa misa lekha pora komrung kai go je gada mara kam khlainai amte heki ching ma salai tonglak diba hai diba abono norok tam bujiya geja dato khirai buji bai de kisa abo haino taibo naide ni nasara tapuk mangnai bekar khlaijak ke masano nang obo hai business thepai ready gatai masano nang mechanic phurungri ready tv mechanic mumbai rogo thangka ke kabungma amtei mechanic course school tongo agule rogo botoknai gori snamani mechanic radio snamani mechanic tv snamani mechanic ha jesa pana mungsa mechanical thepai ready abo kam sikon mukon ya gabo tiro gorung thaka hangkai jeng wansar thang buni thani mangno payo buni thani ne snamni bo abo rok bo jeng jotono rang buni mang tuni ribayo abo ni bagino dato khirai nano ang tebo sama haikla tebo sana musumbo nin nogo naide busuk si manai tong nin nogo tv tongo super set tongo gori tongo alna tongo ac tongo nang abo sabun thani pai joton buni to phani thani mang payo rang chakri chak manai khuni jotono buni thani mang nini aro pai jo buni to phani ingka bachungbote bikharan chasnaita nini ase khyatoni mai manmani buino mang phali roho payo buino phali rohore ar rang buino tesa tunuriyo nasarak ni asuk chakri ni rang chakri chak tv super jotono buni thani payo ingka chungbo bikhara chasnaita chungkhai rang ingka kuri rokbo amtino khlayo ingka chungbo kuri ingka te kuri khasinai aiha diba to iko asung ta dato khirai ani sanani amsuno sanani tabun norok sirang nang rok norok tam wan sugai norok ani kokno chajak khaiba chajak kha chajak khaiba chajak liya norok tong chajak liya ke chajak liya cheni tibra sar bikhra jaba bikhra sana tong bai sinai haidiba aran besin norok do fani bagi khlai sinani khlai nai ne musung khaiba khlai nai di chini na kahamungnai chini do fani na ha kahamungnai tetam sasenai asuk na dato khirai aw khama sing nene ok belai na chamane na ang khlai na nai sanai do fani bagai nene ok belai na nangmani ingke ang khlai nai je nini thani ang chuba na khangkai nono ang suggestion chanai nangano chuba jarita yaba ang khlai nai sanai no khama sing do akhon belai hambai ingke dato khirai ke asuk no tini bagai haina hai tibra hastene chini joto tibra satta khuktai khugrok no ani koimung ani
YouTube channel Rungditi Prasad Dofa no je naitang nairok please subscribe khlaijabai di te like ready comment ready tai share khlaibai di please tumang tebo kaham kai khlaina ningkai tebo norok ano suggestion rubai di ke jar Facebook o je naitang nairok norok link mannai link ko thangai ani o YouTube channel o norok nai mannai ani YouTube channel ni bumungka Rungditi Prasad Dofa norok search khlai pana nai mano teibo ang sarai rok ni bagui bo program kaham kaham sanamnai ni thang tongo tai sanamkha norok abono nai mannai hambai asukno।